الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала сайре беркате йойла, Веза хинна волча Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. Веза хинна волча Дала вай массане марха а, Ӏамал-Ӏибадат, таравихьаш къоабал долда. Веза хинна волча Дала мархий бутт чакхбоалача хана вай къинойх гешт даь долаш, могаш долаш, маьрша долаш мархий бетта чура арадоахалда, юха мархий бетта могаш долаш, маьрша долаш дӀакхедолда вай Дала. Мархий бутт беррига а база ба, къаьстта тӀехьара 10 бийса езагӀа я. Вай мазхӀаба да имам ШафиӀийчо, Даьла раьза хилва цунна, Лайлатул-Къадри бийса дукхагӀа хила тарлуш йола бийса ши бийса хьоахаяьй цо, 21-гӀа я, 23-гӀа я. Веза хинна волча Дала Лайлатул-Къадри бийсах дӀакхедолда вай дерригаш а, ший раьза волча Ӏибадата чу хьадайталда Дала. Вай тховсара хьоахадаргдолаш дола хӀама даим вай дийшача наха а, оаха мутаӀаламаша а хьехадеш дола хӀама да из хӀаьта а. Вай пайхамарца хоттаденна дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, даим дувца чам болаш хул, ладувгӀа чам хул пайхамарца хоттаденнача хӀаманах. ТӀаккха пайхамарах дехкаш дола салават хьоахадаргда вай. Цу салавата дозал а, вай низ кхоачаш боараме вай Дала вайна деннача товфикъа хьежжа хьоахадаргда вай из. Веза хинна волча Дала йоах ший Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Дала а, Даьла малейкаша а пайхамара тӀа салават дех шоана, хӀай иман дилла нах, оаш а дехкалаш пайхамара тӀа салават, йоах Дала. А Дала салават дехк яхар фу яхар да? Из Дала вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вазварца къахетам бу яхар да из. Ӏаламнаха иштта йоах из. Вазварца къахетам бу цу пайхамара яхар да из. А малейкаша цунна салават дехк яхар, цунна гешт дар дех яхар да, къиной да из веце, къоал къа деш из веце, цунна гешт дар дех малейкаша яхар да из. ТӀаккха Дала цунна салават диллача, Дала цунна вазварца къахетам бича, малейкаша долча салаватага а, адамаша долча салаватага а хьашт вацар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта а цу пайхамара долаш дола салавата дозал Дала малейкаш а, адамаш а цу чудоаладаьд, цу дозалга уж кхачийтар духьа. Цу пайхамара долаш дола салавата дозалга уж кхачийтар духьа. А салавата эггара зӀамагӀа бола боарам «اللهم صل على محمد» алар да. «اللهم صل على محمد» аьлча, салават дилларгва саг. А цун базагӀа бола боарам, хӀанз вай дийша долаш дола из «إن الله وملائكته يصلون على النبي» яха аят дессача хана пайхамара асхьабаша йоах. Пайхамарга хаьттар оаха, йоах: «يا رسول الله، قد علمنا كيف نسلم عليك». Хьайна салам мишта дала деза Ӏомадаьд Ӏа тхо. «فكيف نصلي عليك؟» Хьона салават мишта дала деза оаха, я РасулаллахӀ, аьнна. قال, пайхамара аьлар: «قولوا», оаш алалаш: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد», аьнна. Пайхамара ший хьалха даьккха долаш дола салават ер да, эггара дезагӀа дола салават да ер. Вай дӀа ламазагахь, тӀехьарча аттахьиятагахь дешаш да ер, дешар суннат долаш, суннатул муаккадах долаш да ер дешар. Вай цунгахь дешаш да ер. ТӀаккха цу пайхамара долаш долча салаватагахьа, صلى الله عليه وسلم, цу салаватах лаьца пайхамара йоах, Даьла салам хилда цунна: «من صلى علي صلاة», шийна цкъа салават дилла саг, «صلى الله عليه بها عشرا», Дала 10 салават дулларгда цунна, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цкъа шийна салават диллача, Дала 10 салават дулларгда цунна. 10-ца Дала къахетам бергба цох яхар да из. Кхыча хьадисагахь йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «حيثما كنتم فصلوا علي». Шоаш миччахьа дале а, шийна тӀа салават диллалаш, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «فإن صلاتكم تبلغني». Оаш шийна тӀа дехкаш дола салават Дала шийга хьакхоачашдергда шоана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькха хьадис хьоахадаьд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из оаш дехкаш дола салават шийна хьатӀакхухьаш малейкаш оттадаьд Дала, аьнна. Хьанех даьчун воӀо, хьанех даьчо, масала, Мухьаммада воӀ Ахьмада хьона салават диллад хьона, я РасулаллахӀ, аьнна, оаш дехкаш дола салават шун даь цӀерца, шун цӀерца а шийга хьакхоачашдеш малейкаш оттадаьд Дала, аьнна. Цу салота беркат да-кх из, валлахӀи, салот дуллача хана цу салотагахь юкъ хинна воацаш вола да. Салот дуллар дезалхо ва, валлахӀи, цунгахь юкъ хинна воацаш волча цун даь цӀи кхыметтел пайхамара хьалхашка яьккхе, хьанехк даьчун вуӀу диллад хьона салот аьле, эггара хьалха даь цӀи хьалха яьккхе, цун да хьоахаву цу салот мел диллача хана пайхамара хьалхашка малейкаша, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха цхьан хьадисагахь йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من صلى علي من أمتي صلاة مخلصا من قلبه». Ший умматах волча саго дег чура, ше дукха а везаш, Дала шийна цунна духьал маьл баларга са а тувсаш, цкъа ший умматах волча саго шийна салот диллача, «صلى الله عليه بها عشر صلوات». Дала 10 юха къахетам бу цунна, 10 салот дул цунна Дала. «ورفعه بها عشر درجات». Дала 10 дарж лакхвоаккх из, айву из. «وكتب له بها عشر حسنات». Дала 10 дика дӀаязду цунна. «ومحا عنه عشر سيئات». Дала 10 къа тӀера дӀадоаккх цунна. Иззал доккха беркат да цкъа пайхамара дуллаш долча салотагахь. Иззал доккха беркат да цунгахь. Кхыча хьадисагахь йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ما من أحد يسلم علي». Шо цаӀ ма вац, цхьа саг ма вац шийна тӀехьа салам луш. «إلا رد الله علي روحي». Дала ший са юха чу а дерзадаь шийна. «حتى أرد عليه السلام». Цо денна дола салам цунга аз юхалуш мара. МоллагӀча хана пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Ӏа салам делча, Ӏа салот делча, Дала пайхамара са юха чу а дерзадаь, юха пайхамарга хьона салот юхадулийт. Ах даим цӀена пайхамарца бувзам хул хьа, Даьла салам хилда цунна. Даим Ӏа пайхамара салот дехке, даим цунца бувзам болаш ва хьо. Пайхамара сахьаби хиннав Убай бин КаӀб яхаш, Даьла раьза хилва цунна. Цу Убай бин КаӀбас йоах: «قلت يا رسول الله», пайхамарга аьлар аз, йоах: «إني أكثر الصلاة عليك». Я РасулаллахӀ, хьона тӀехьа даим салот дехкар дукха деш ва со. «فكم أجعل لك من صلاتي؟» Айса дуӀа деча хана, сай дуӀангахь мел салот дехка деза аз хьона, аьнна. Масала, 20 минота дуӀа деш ва со, цу 20 минотах масса мел хана салот дехка деза аз хьона, аьнна. «فقال», аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ما شئت». Хьайна ловча боараме, хьайна мел лов дехка, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «قلت», аьлар аз, йоах Убай ибн КаӀбас: «الربع». Сай дуӀа диъ даькъа, дийкъа, диълагӀа дакъа хьона салот дехк аз, я РасулаллахӀ, аьнна. «قلت», аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ما شئت، فإن زدت فهو خير لك». Хьай безам мел дехк, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Бакъда хьо салоташ дехкаргахь хьо сов вале, из хьона дикагӀа ма да хьона, аьнна. ДуӀа деча хана Ӏа дукхагӀа салоташ дехке, хьона дикагӀа дар ма из да хьона, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «قلت», цхьаькхаза аьлар ше, йоах, пайхамарга: «النصف», аьнна. Сай дуӀа нийсса ах хьона салоташ дехкаш хьаде аз, я РасулаллахӀ, аьнна. «قال», пайхамара аьлар, Даьла салам хилда цунна: «ما شئت، فإن زدت فهو خير لك». Хьайна мел лов, хьай безам мел дехк, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Бакъда Ӏа дукхагӀа салоташ дехке, хьона дикагӀа ма да хьона из, аьнна. «قلت», аьлар ше, йоах, тӀаккха цхьаькхаза пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «فالثلثين». Кхаь даькъа сай дуӀа дийкъа, ши дакъа хьона салот дехк аз, я РасулаллахӀ. ТӀаккха аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ما شئت، فإن زدت فهو خير لك». Хьай безам мел дехк, аьлар пайхамара, салоташ, عليه الصلاة والسلام. Бакъда хьо салоташ дехкаргахь сов вале, из хьона дикагӀа ма да хьона, аьнна. «قلت», аьлар аз, йоах, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «أجعل لك صلاتي كلها». Ай, сай деррига дуӀа хьона салот дехкаш хьаде аз, я РасулаллахӀ. Ай, сай деррига дуӀагахь хьона салот дехк аз тӀаккха. «قال», пайхамара аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك». Аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьай деррига дуӀа Ӏа сона салот дехкаш дой, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала хьа бала, сагото, гӀайгӀа дӀаайъергья хьа, хьа къинош гешт дергда хьона. А тахан адамий дахаргахьа эггара адамо сатувсаш, адам хьашт долаш дола хӀама да-кх дунен дахар, бала, сагото, гӀайгӀа йоацаш сага хилар. И цо летадаь долаш дола цун къинош Дала цунна гешт дар а да. Эггара адамо сатувсаш дола ши хӀама уж да. Бала, сагото боацаш дуне далари, цун дуне къематди хилари, цун къиношта Дала дунени къематдени гешт дари. Хьо шийна салот дукха дехкаш хуле, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Дала къинош гешт дергда хьа, дунен къематден бала, сагото, гӀайгӀа дӀаайъергья хьона тӀера. Иззал доккха беркат да пайхамара дехкаш долча салотагахь, صلى الله عليه وسلم. А Даьла боккхача овлияех овлия хиннав Ибн ӀатаӀиллахӀ Сакандари яхаш. Дала къахетам болба цох. Цо йоах: «من صلى عليه ربنا صلاة واحدة». Веза-Сийлахь волча Дала шийна тӀехьа цкъа салот дилла саг, Дала шийх цкъа къахетам баь саг яхар да из. Тхьовра вай аьлар-кх, пайхамара цкъа салот диллача, Дала иттаза салот юхадул аьнна. Царех цкъа салот Дала шийна дилла волаш вола саг. كفاه هم الدنيا والآخرة. Дуненни къематденни цун мел болаш бола балаш саготонна, гӀайгӀанна кхоачам баргбар хьона цкъа цунах Дала баь болаш болча къахетамо. Цкъа цох Дала баьча къахетамо дуненна, къематденна цун мел болаш бола бала, сагото, гӀайгӀа дӀаяккха кхоачам бергба хьона, йоах Дала. Ибн ӀатаӀиллахӀ Сакандаричо. Кхыча хьадисагахь йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة. ПӀаьраска дийнахьа шийна тӀа салот дехкар дукха делаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فإن صلاة أمتي, са уммато сона тӀа дехкаш дола салот, تعرض علي في كل يوم الجمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа Дала шийна гучадоахаш да шоана, йоах пайхамаро. فمن كان أكثرهم علي صلاة كان أقربهم مني منزلة. Салот дехкар дукхагӀа хинна саг вий, пӀаьраска дийнахьа салот дукхагӀа дехка саг вий, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна гаргагӀа из хургва, аьнна. ДукхагӀа салот дехкар шийна гаргагӀа хургва, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха хьадисагахь йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: أكثروا علي من صلاة يوم الجمعة وليلة الجمعة. ПӀаьраска бийсанна, пӀаьраска дийнахьа салот дехкар дукха делаш, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. فمن فعل ذلك, цу пӀаьраска бийсанна, пӀаьраска дийнахьа дукха салот дехка волаш вола саг, كنت له شهيدا وشفيعا يوم القيامة. Цунна теш хургва со къематдийнахьа. Къематдийнахьа цунна шафаӀат дергда аз, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. А вай мазхӀаба да имам ШафиӀийчо йоах, Даьла раьза хилва цунна: أحب كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في كل حال. Даим моллагӀча хьалехьа пайхамара дукха салоташ дехкар дукха дезаш ва ше, йоах цо чӀоагӀа имам ШафиӀийчо, Даьла раьза хилва цунна. وأنا في ليلة الجمعة ويومها أشد استحبابا. Къаьстта пӀаьраска бийсанна, пӀаьраска дийнахьа тӀехьа чӀоагӀа дукхагӀа дезаш ва со салот дукха дехкар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Къаьстта пӀаьраска бийса, пӀаьраска ди чӀоагӀа дукха дезаш ва со из дехкар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. А Дала къайле цӀенйойла Илисха-Юртарчо аьннад аьнна, вайна массанена хезад-кх, Ведажнаькъан Бексулто деш хеза къамаьл да-кх вайна массанена, Хьажас аьннад аьнна, Дала къайле цӀенйойла цун. Ше къоабалваь волаш вола мурид пӀаьраска бийсанна 300 салот ца дуллаш Ӏовижача-м аьнна, иштта сацав Хьажа аьнна. 300 салот ца дуллаш из Ӏовижача-м аьнна. Из Ӏовижа дика доацилга хьахайташ, иштта сацав Хьажа аьнна. Къаьстта из пӀаьраска бийса белгалдаьккхай Хьажас, Дала къайле тоайойла цун. Кхыча хьадисагахь йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: الصلاة علي نور يوم القيامة عند ظلمة الصراط. Оаш шийна тӀехьа дехкаш дола салот да, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа шо суртан тӀа тӀехьа дуллача хана цига шоана хургйолаш йола боадонна нур да шоана из. Цига шоана хургйолаш йола боадо дӀайоаккхаш йола хӀама да шоана оаш шийна тӀехьа дехкаш дола салот. فأكثروا من الصلاة علي. ТӀаккха дукха делаш шийна тӀехьа салот дехкар, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Суртан тӀа тӀехьа дулла безам бий шун, бала, сагото, гӀайгӀа йоацаш, шийна тӀехьа салот дукха дехкалаш, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي الصلاة. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа эггара шийна гаргагӀа хургбараш, ший шафаӀат шоашта хьаьнала хургдараш, шийна тӀехьа дукхагӀа салот дехкараш ба, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Шийна тӀехьа дукхагӀа салот дехкараш шийна гаргагӀа хургба, ший шафаӀат царна хьаьнала хургда. قال Сахавичо хьоахадаьд: كان في بني إسرائيل, бану Исраилашта юкъе عبد مسرف على نفسه, ший дегӀа тӀа исраф деш, Даьла хьакъ дӀалуш воацаш, ший дегӀана Ӏаьса волаш цхьа лай вар бану Исраилашта юкъе, аьнна. فلما مات, из велча, رموا به, из дӀакхессар цар, аьнна. ДӀа ца волаш, цу бану Исраилаша дӀакхессар из, аьнна. Аренца дӀа а вихьа дӀакхессар цар из, аьнна. فأوحى الله إلى نبيه موسى عليه السلام, Дала Муса пайхамарга амар дир тӀаккха, йоах: أن اغسله وصل عليه. Из лувча а ве, цунна тӀехьа дакъа ламаз де, аьлар Дала Муса пайхамарга. فإني قد غفرت له, аз гешт даьд хьона цунна, аьлар Дала. Ӏаьса волаш волча цунна аз гешт даьд хьона, аьлар Дала. قال, Муса пайхамаро аьлар: يا رب، وبماذا, фу бахьан долаш даьд Ӏа цунна гешт, аьнна? Ӏаьса саг ма варий из, ший дегӀа Ӏаьса саг ма варий из, хьа хьакъ хьалуш мишта вар из, къинош летадеш ма варий из, аьнна, аьлча, Муса, Дала аьлар: إنه فتح التوراة يوما, цхьан дийнахьа Товрат хьадийлар хьона цо, аьлар Дала Муса пайхамарга. ووجد فيها اسم محمد صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан цӀи бӀаргаяйр хьона цунца дӀаяздаь латташ, Мухьаммад яха цӀи бӀаргаяйр хьона цунца дӀаяздаь латташ Товрата тӀа. فصلى عليه, цу пайхамара тӀехьа цкъа салот диллар хьона цо шийна цу цӀи бӀаргайча. فقد غفرت له بذلك. Цо цкъа пайхамара дилла долча салот бахьан долаш аз гешт дир хьона цунна, аьлар Дала Муса-пайхамарга, аьнна. Из лувчаве, цӀенве, дӀаволалахь из, аьнна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад ший хьадисагахь: إذا سمعتم المؤذن, ламаза молла кхайкаш, азан деш аьле оал-кх вай цох, ламаза молла кхайкаш шоашта хезача, فقولوا, оаш алалаш, مثل ما يقول, цу молла кхайкаш волча саго оалаш дар цунна тӀехьа алалаш оаш. وصلوا علي, шоаш йистера яьлча шийна тӀехьа салот диллалаш. فإنه من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرا. Шийна тӀехьа цкъа салот диллача сага Дала 10 салот юхадул шоана, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ثم صلوا لي الوسيلة. Шийна василат ехалаш цул тӀехьа, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вай дуӀа даьчул тӀехьа. Ламаза молла кхайкаш дуӀа дича: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة, аьле. Вай цига деш дола дуӀа да-кх из, василат из цига ловш яр. Василат ехалаш, аьлар пайхамара. فإنها منزلة في الجنة, ялсмале чура моттиг я шоана из василат, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله تعالى. Даьла лаьшха цхьан лаьна мара Дала лургйоацаш. Цхьан лаьна Дала хьакъоастадаь ялсмале чура моттиг я шоана из василат, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. وأرجو أن أكون أنا هو. Из Дала къоастадаь йолча, цхьан лаьна мара къоастадаь йоацаш йола моттиг сайна яларга сатувсаш ва со, из лай сай хиларга сатувсаш ва шоана со, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар хургва из, إن شاء الله. فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه شفاعتي. Из василат шийна йийха саг, дуӀа даьча, ламаза молла кхайкачул тӀехьа из дуӀа деш, из василат пайхамара шийна йийхаш хилча вола саг вий, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший шафаӀат цунна хьанал хургда хьона. Из Муслима доаладаь хьадис да, Бухаре чу доаладаьча хьадисагахь йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхыча риваятагахь: وجبت له شفاعتي. Ший шафаӀат цунна важиб хиннад, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Обязательно ший шафаӀат хургда цунна, из василат шийна йийхаш хинна волча сага. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: أيما قوم جلسوا مجلسهم. МоллагӀа цхьа нах цхьан мажлисе Ӏохайшача, ثم تفرقوا قبل أن تذكروا الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Даьла ца хьоахавеш, Даьла Элчанна тӀехьа цу мажлисе салот ца дувцаш, уж дӀа-хьа къаьстача, كانت عليهم من الله دائرة. Даьлера сийсазле хургья хьона царна тӀехьа, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Даьла ца хьоахавеш, Даьла Элчанна тӀехьа салот ца дувцаш, мажлисе вӀашагӀкхийтта болаш бола нах дӀа-хьа къаьстача, Даьлера сийсазле хилар кхерам ба, Даьлера сийсазле хургья царна тӀехьа. إن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. Шийна лой гешт дергда царна Дала, шийна лой гешт ца деш вутаргба уж Дала, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха къаьстта вай мехка, Даьла къахетамца, вӀашагӀкхийттача Ӏоховшале хьалха салот оалаш, мажлисера нах дӀаюха къастача хана салот оалаш, из хоза Ӏадат вай мехка латташ да. Дала из Ӏадат вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Пайхамара аьлар, Даьла салам хилда цунна: البخيل, цӀермат вар, من ذكرت عنده فلم يصل علي. Шийна гарга со хьоахаве, шийна тӀехьа салот ца дувцаш вола саг цӀермат саг ва хьона, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Пайхамара аьннад аьнна цхьа къамаьл хезача, моллагӀа Ӏохайна ваха мажлисе дале, миччахьа пайхамара аьннад аьнна цхьа къамаьл шийна хезача, صلى الله عليه وسلم аьнна дале, Даьла салам хилда цунна аьнна дале, عليه الصلاة والسلام аьнна дале, пайхамара тӀехьа салот ца дувцаш вола саг цӀермат саг, шийна тӀехьа салот ца дувцаш саг цӀермат саг ва хьона, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Кхыча хьадисагахь аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم: ويل, декъаза валар хилда, لمن لم يرني يوم القيامة. Къематдийнахьа со бӀаргагургвоацача сага декъаза валар хилда цунна, декъаза ваьнна саг ва из, къематдийнахьа со гургвоацар, аьнна. فقالت عائشة, аьлар, رضي الله عنها: ومن لا يراك يا رسول الله؟ А малав из къематдийнахьа хьо бӀаргагургвоацар, аьнна? Мишта, малав из иштта декъаза ваьннар, аьнна? قال, пайхамара аьлар: البخيل, цӀермат саг ва хьона, аьнна. ЦӀермат сага къематдийнахьа со гургвац хьона, аьнна. قالت: ومن البخيل يا رسول الله؟ Малав из цӀермат саг, аьнна, юха хаьттар Ӏайшата. قال, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام: الذي لا يصلي علي إذا سمع باسمي. Ший цӀи йоаккхаш хезача, шийна тӀехьа салот ца дийхка саг ва хьона из, къематдийнахьа шийга гургвоацар, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дала цу балех лорадолда вай. А цу салотагахьа дукха беркаташ да цунгахьа, дукха пайдаш да цунгахьа, салот дехкаргахьа. Цунгахьа долаш дола пайдаш, цхьадола пайдаш хьоахадаьд Ӏаламнаха. Хьо пайхамара салот дехкаш хуле, صلى الله عليه وسلم, صلاة الملك الجبار, Джаббар цӀи йолаш волча Дала даим хьона салот дехкаргда. شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара шафаӀат хургда хьона, хьо пайхамара салот дехкаш хуле. الاقتداء بالملائكة الأبرار, цӀена Ӏамал еш йолча малейкашта даим тӀехьаварзар хургда, хӀана аьлча малейкаша дехк салот, хьо а салот дехкаш хургва. مخالفة المنافقين والكفار, кераста наха, мунафикъ наха духьале хургья Ӏа лелабеча балхагахьа. ХӀана аьлча кераста наха, мунафикъ наха салот дехкаргдац цунна, царга Дала дехкаргдац пайхамара салот. محو الخطايا والأوزار, къинойх а, гӀалатех а Дала цӀенвеш хургва хьо, даим лоравеш хургва хьо пайхамара салот дехкаш мел волча хана. العون على قضاء الحوائج والأوطار, даим хьа дунен дахаргахьа латташ долча хьаштагахьа, белхашкахьа гӀо хургда хьона пайхамара салот дехкаш хьо мел волча хана. تنوير الظواهر والأسرار, чура дог а, тӀера юхь а Дала нур ергья хьа. النجاة من دار البوار, жожагӀатен цӀерах Дала лоравергва хьо пайхамара хьо салот дехкаш хуле. دخول دار القرار, даим хургйолаш йолча ялсмале чу вохийтаргва хьо Дала. السلام الرحيم الغفار, гешт деш, къахетаме волча Даьлера даим моаршал хургья хьона, аьлар. Аьннад Ӏаламнаха, иштта хьоахадаьд цо пайхамара салот дехкаш хьо хуле. Хьасан аль-Басри волча цхьа кхалсаг тӀаера, йоах. ТабиӀинех саг ва Хьасан аль-Басри, Даьла раьза хилва цунна. Цхьа кхалсаго тӀаена, зӀамига йиӀиг еннай ший, аьлар цо Хьасан аль-Басрийчунга. وأريد أن أراها في المنام. Набарашкахьа бӀаргагур чӀоагӀа дезаш яр ше, чӀоагӀа сатессадар ше цунга набаргахьа бӀаргагург. فقال, Хьасан аль-Басрийчо аьлар: صلي أربع ركعات. Диъ ракаӀат ламаз де. واقرئي في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة وسورة ألهاكم التكاثر مرة. ХӀара ракаӀатагахьа цкъа Суратул-Фатихьат дешаш, цкъа ألهاكم التكاثر дешаш, диъ ракаӀат ламаз де. وذلك بعد صلاة العشاء. Пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа бакъ ба аз болх, аьлар цо цунга. ثم اضطجعي وصلي على النبي صلى الله عليه وسلم حتى تنام. Хье из болх баь яьлча Ӏайжаргья хьо, хье дӀатоссалца пайхамара салот дехкаргда Ӏа, صلى الله عليه وسلم. ففعلت ذلك فرأتها في المنام وهي في العقوبة والعذاب. Иштта из болх баь, из дӀатайсачул тӀехьагӀа ший йоӀ гӀанахьа бӀаргаяйр цунна. ЧӀоагӀа халон чухь йолаш, чӀоагӀа Ӏазапе йолаш. وعليها لباس القطران. ДӀа бог баьча кӀуг даь барзкъа тӀадувхаш. ويداها مغلولة, дӀадихка ши кулг долаш. ورجلاها مسلسلة بسلاسل من النار. ЖожагӀатен зӀанарах яь зӀанарца когаш дӀадихка йолаш, иштта бӀаргаяйр цунна. فلما انتبهت جاءت إلى الحسن فأخبرته بالقصة. Шийца набарах хьасомаьлча, чехкенна яха-яха Хьасан аль-Басри волча дӀаэха, шийна бӀаргадайнача хӀаман Хьасан аль-Басрийчунга дӀадийцар цо. فقال لها: تصدقي بصدقة لعل الله يعفو عنها. СагӀа ле цунна тӀера, Дала из бала тӀера дӀаайбе мег хьона цунна, гешт де мег хьона цунна Дала, аьлар Хьасан аль-Басрийчо. ونام الحسن تلك الليل, цу бийсан Хьасан аль-Басри Ӏовижар, فرأى كأنه في روضة من رياض الجنة. Ялсмале бешамашка ше волаш санна, из хьал бӀаргадайра Хьасан аль-Басрийчоа. ورأى سريرا منصوبا, цхьа маьнги байр цунна латташ, وعليه جارية حسناء جميلة, цхьа хоза йолаш йиӀиг яйр цунна цу маьнги тӀа ягӀаш. وعلى رأسها تاج من النور. Нурах даь таж керта тӀа кий туллаш яр из йиӀиг. Корона аьнна да-кх вай цох. فقالت: يا حسن، أتعرفني؟ ХӀай Хьасан аль-Басри, со малий хой хьона, аьнна, хаьттар цу йиӀиго. فقال, Хьасан аль-Басрийчо аьлар: لا, хац шоана хьо малий. فقالت, цу йиӀиго аьлар: أنا بنت تلك المرأة التي أمرتها بالصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Цу хьо волча тӀаена, Ӏа шийга пайхамара тӀехьа салот дехка аьнна дӀаяхийтача кхалсага йоӀ я хьона со, аьлар цо. فقال لها الحسن, Хьасан аль-Басрийчо аьлар цунга: إن أمك وصفت لي حالك بغير هذه الرؤيا. ХӀанз хьа долаш долча хьалан тӀехьа ма даьннадацар сона хьа нанас куц, хьа нанас даь куц-м геттара ирча дар, иштта куц даьдацар сона хьа нанас, аьнна. فقالت له: هو كما قالت. Бакъда цо аьннача тайпара цу хьалехь яр ше, аьлар цо цу йиӀиго. قال: فبماذا بلغت هذه المنزلة؟ А укх дарже мишта кхаьчай хьо Дала, аьнна, хаьттар Хьасан аль-Басрийчо. قالت: كنا 70000 نفس في العقوبة والعذاب كما وصفت لك والدتي. 70 эзар дегӀ дар тхо цу Ӏазапаца, цу халонца Дала лаьца, аьлар цо. ХӀанз со лаьца хиннача Ӏазапаца Дала лаьца 70 эзар дегӀ дар тхо, аьнна. 70 эзар саг вар тхо, аьнна. فعبر رجل من الصالحين على قبورنا. Тха кашамашка киххигӀолла дани цхьа солихьинех, цхьа дикача нахах цхьа саг Ӏодехьавоалаш вар. وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم مرة, цкъа пайхамара салот делар цо. وجعل ثوابها لنا. Цо ший пайхамара дилла долча салота маьл тхона хьакхайкабир цо, кашамашка бохкача наха. فقبلها الله عز وجل منه, Дала цунгара салот къоабалдаь, цунгара маьл къоабалбаь, وأعتقنا كلنا من تلك العقوبة وذلك العذاب ببركة الرجل الصالح. Цу цхьан салота маьлана Дала тхо дерригаш а цу Ӏазапах, цу халонах хьалхадитар, цу къонахчун беркатах, цу салота маьлах, аьлар цу йиго. وبلغ نصيبي ما قد رأيته وشاهدته. ХӀанз хьона гуш йолча дарже, хӀанз хьона гуш йолча хьале йих со, аьнна, аьлар цу сага тӀаккха, Хьасан ал-Басрийчунга, цу йиго. Цу цкъа сай пайхамара дилла долча салота, цу салота хьурмата, хӀанз хьона гуш йолча хьале бӀаргадайташ я хьона со Дала, аьнна. Из къамаьл хьоахадаьр Къуртуби ва Тазкирата жайна чу. Веза хинна волча Дала пайхамара тӀа даим салаваташ дехка, из пайхамар даим хеставе, цу пайхамарца даим гаргало хила товфикъ лолда вайна. Веза хинна волча Дала укх мархий беттах вай дӀакъоастадеча хана вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мархий беттах дӀа а кхийна, мархий бетта хьурмат довза а довзаш, цун лерхӀам бовза а бовзаш, мархий бетта чу Дала шийна маьл йоалаяларга са а тувсаш, ший къиношта гешт дарга са а тувсаш, иштта мархий бутт кхаьбача сага хьалха дӀа мел дахача къинна гешт дергда аьнна пайхамаро ший хьадисагахь ма аллара, Веза хинна волча Дала мархий бутт чакхбоалача хана гешт а даь, къахетам баь, укх мархий бетта чу арадоахалда вай. Веза хинна волча Дала укх мархий беттах могаш-маьрша дӀакхийдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.